Rydym ni wedi bod yn gweithio gydag undeb y myfyrwyr i adnewyddu ein siarter myfyrwyr dros yr haf. Mae ein siarter myfyrwyr yn egluro'r hyn y gallwch chi ddisgwyl gan y Brifysgol ac undeb y myfyrwyr, a hefyd beth y gallwch chi ei wneud i sicrhau eich bod yn cael profiad myfyrwyr gwerthfawr. Gwneud yn siŵr eich bod yn treulio munud neu ddau i ddarllen y siarter newydd a ddechrau'r flwyddyn academaidd hon. Rydym ni'n buddsoddi £260 miliwn mewn dysgu, addysgu a phrofiad myfyrwyr fe'n rhan o'r gwaith uwchraddio mwyaf ar y campws ers cynhadledd. Bydd hyn yn cynnwys cynyddu nifer y lleoedd dysgu, hyblyg a chymdeithasol ar draws y Brifysgol, yn ogystal â'r uwchraddio'r mannau addysgu. Rydym ni hefyd yn gweithio i wneud yr adnoddau digidol sy'n cefnogi eich dysgu yn fwy addas ar gyfer dyfeisiadau symudol ac yn haws i ddefnyddio. Roedd yn falch i'ch hysbysebu bod yr holl fyfyrwyr bellach yn gallu cael llawer mwy o storiau digidol ar OneDrive, felly gallwch rannu a chydweithio ar ddogfennau ddiogel a unrhyw boror, gwe neu ddyfais symudol. Rwyf hefyd yn falch i'ch hysbysebu bod canolfan ffitrwydd a chyrfru Prifysgol Caerdydd ar ei newydd wedi ei agor ar adeilad undeb y myfyrwyr ar Ffordd Nghennydd. Dros y misoedd nesaf hefyd, fe welwch waith i ddechrau am y canolfan bywyd myfyrwyr newydd ar Barc y Plas. Mae hyn yn ddatblygiad gwirioneddol gyffrous i ni ac y rhain o'n gwelliannau parhau sy'n gwasanaethau cefnogi myfyrwyr, gan gynnwys y rheini sy'n cefnogi lleisant ac iechyd meddwl. Roeddwn ni'n falch i weld eich data cyfrangau ymoradwr mwyaf ddiweddar yr haf hyn oedd yn dangos bod 95% o myfyrwyr mewn cyflogaeth yn astudio nid 2 o fewn 6 mis i raddio. Pa bynnag, rhowch dro arni gyda'ch gyrfa, byddwch yn annog i chi ddechrau paratoi at y dyfodol. Defnyddiwch eich tîm gyrfaoedd a chyflogwyr a cyfleoedd byd eang yma i helpu chi i archwilio profiad gwaith ac i helpu chi fanteisio amrywio gyfleoedd byd eang i astudio, gweithio a gwirfoddoli dramor. Rydym wir yn gwrando ar lais myfyrwyr ac yn gwerthfawrogi eich barn. Parhewch i rannu eich barn eleni drwy olygio myfyrwyr, adborth cwrs a thrwy siarad â chynrychiolwyr academaidd myfyrwyr eich ysgol. Chwiliwch am lais y myfyrwyr anerfynrwyd i ddysgu sut y gallwch wneud yn siŵr bod eich llais yn cael ei glywed. Gobeithio cewch chi gyd flwyddyn wych yna gyda ni ym Mhrifysgol Caerdydd.